Angula. Kipimo gani baba? Bwana sifiwe. Mwangaza wa nuru baba.
abari yinzwe cyane mugaruka bari hano abati beyafata transport nziza sha ningenye n'umuntu wari kumbunda ya musahada wa urasa umwanzi gutya kandi wamuregeye neza ukamusiga imbunde yagira bo wafata curanga wakavura imedije Rev Kantaraza ufata umwanya wiwe bizi samura wino curanga neza shatu
Imana ibahe umugisha. Ariko mugihagaze reka mbabwire ijambo tugiye gukora muri uno mwanya. Bwana tukuzwe. Ijambo ry'Imana teme iravuga ngo iri mu gitabo cya Timoteyo wa 2 igice cya 1 n'umurongo wa 6. Haravuga ngo nicyo gituma kwibutsa gusesa impano y'Imana ikurimo ngo igire gute yake tugiye kwasa impano yake. Wewe wagiraga impano, wewe wagiraga icyo ukunda mu murimo wayo, wewe wagiraga icyo wahamagariwe, ubu kikaba cyarazimye, cyarabaye ikizima. Tugiye gusesa impano z'Imana kugira ngo zigire gute kandi umuntu yigwaneho. Ubu nyine dufite siroga ivuga ngo kwigwa mu mubiri no mu mwuka. Nuko tugiye kubwira Imana ngo Mana tuje imbere yawe, turagumutse Mana, turahagurutse turasaze, tubaye abasazi bawe. Baro bigeze kumubwira ngo yarasaze, arababwira ngo yego jewe narasaze ariko ndi umusazi wande wa Kristo. Ngo ariko mwebwe muri abasazi bande abere kumugo baso Satani, muri abasazi mwebwe bande baso Satani. None tugiye kusara tubwire Imana ngo Mana tugiye gusesa impano z'Imana. Kila mtu na mpano yake, kila mtu na karama yake, kila mtu na karama yake, kila mtu na kipaji chake. Nuko tugiye kubwira Imana
nitumara twamatura ikindi mbasabe tugabanye induru kugira ngo twumve ubushake bw'Imana. Yego. Izanire n'umutekano. Amaze kujana Ahabu iriya ku nyanja. Ngo yaramubwiye ngo ese wumvishije iki? Kamubwira ngo ntacyo mbonye. Hakaza inkuba, hakaza umuyaga, hakaza ibintu bisamira, hakaza ariko nta kintu yumvishije mu rusaku. Ariko ngo mwituza gutya ngo yamabona agacu kameze nk'akaganza. Aramubwira ngo urira igare wiruke. Imvura irakunyagiye. Amen. Dutuze nitumara dukore mandamano. Kandi nitumara wideplace uva huri. Wimura ikibanza. Ube nk'utera intambwe. Yesu akuganiriza. Kuna neno huko. Ngaye twongeresha. Bwana sifiwe. Ndatangura singira commentaire mu gitaramo tuzanye urabisi. Hallelujah. Kandi nucurange data. Abantu bazana ngo bacuranga ariho zigira imbaraga. Nucurange. Amen. Kwa ko rero zirihagije. Umuntu yazitara iyo zitara rumwe cyangwa ari benshi. Nzana abantu bagorwa ngo dushigikirane ngo twakirane izi zirihagije. Zirihagije. Si ngombwa ko twakira twese si igipoyo si n'imodoka ya sayi. Amina Atukuze. reka nsanga ni kangahe nitumara tubyina. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Mwihangane so mwirindira imwe. Amen. So mwirindira imwe kubera ko ntago gupfa kubikora. Bwana sifiwe sana. Ntago gupfa kubikora. Amina. Ntago gupfa kubikora. Kaso mwirindira imwe. Amen. Nimba mikrofone atabakoresha baze kwimbera pastor nkunda twagendanye tuze kwakirana. Amina. Atukuze. Mpamvu mwese mwe uko twaherukanye mu gitondo kandi aho twaherukanye turahaziranyije nawe. Amen. Hallelujah. Mwese mwe kubera ko twaherukanye mu gitondo kandi aho twaherukanye turahaziranyije nawe. Sko.
Ishare mugubwe neza.